Awe mainta, akinan na Bureau Sostenemi, nos tabata tin un reunion ku diferente aktor den e kadena di protekshon di muchanan ora ta trata abuso seksual di menor. Señora Magali Maduro, ku ta direktora di Bureau Sostenemi, señora Janine Rodriguez, ku ta di Slachtofferhulp, i señora Lisette Gomez, ku ta e persona enkargá ku e komishon nashonal riba ora ta trata abuso seksual di muchanan. Nos tema tabata awe e proseduranan i mira kon e proseduranan ta ta ankrá den otro kiko nos por mehorá. Na fin di dia loke nos kier ta protehé nos muchanan. Nos a pasa den un luna di konsientisashon pa loke ta trata abuso di muchanan. Nos a enfoká hopi riba e kastigunan ku a wòrdu oumentá kaba desde aña 2020. Nos a enfoká hopi tambe riba e riesgo ku hopi biaha mucha chikito ta ta kore ku ta esnan rònt di nan mes ta e abusadornan. Awor aki nan nos ta konsentrando riba e prosesonan den gobièrnu pa nos ta sigur ku tur proseso ta bai bon i ku tur hende ku presentá un keho por wòrdu atendí mas lihé posibel. Esaki nan ta kosnan ku mester keda haña atenshon konstante i e reunion awe mainta riba esei a bai hopi bon.